Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 7 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladec Turkir boiçók Rohingyar mamela hól goríbor. Thailandor hókumotor sáñt Bormar ASEANor mamela hól goríbor toiyari. Bangladecor fulicor hátot Malaysiar dalalor gireftar. Maungdaw cóoror Rohingyar perecan. Racia Yukreinor toiyari larái bon goríbor boiçók. Bormar militari hámla Arakanot decóttar perecan. Amerikar hókumotor sáñt Bormar demokresi sóiya. Rohingyar refujir perecan Malaysiat. Aijjar hóboror húlasa. Turki President Erdoganor hókumotor Foreign Minister Hakan Bangladecor rastán Dhakat de Rohingyar kemor hálotore saibálla sófor goijjé de íbar modé Rohingya dhaidor de, Rohingya student de, endilla kemor bútore asé de zimmadar RRC de, Bangladesh Prime Minister Tarek Rahman de, zibá niki NCP r zimmadar ókkol loiyóna boiçókot mocora goijjé de íbar modé Rohingyar muckilotor mamelare hól gorí zaibálla de, Rohingya ókkol nizor decor right de citizenship loi wafes zai faribálla de, Bormar hókumotore saf dibálla de, Rohingyalla ration homi zargói de mamela yíanor uore mumikka ration faibálla de, dabai cúdda hána fina de Rohingyattu lage de héndilla zorurot de Rohingyar kemor hefazoti intezamor uore Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahman de Turki President Erdoganor hókumotor Foreign Minister loi mocora goijjé de híyanor fuañtina Bangladecor de Turki loiyóna decor torki goríbar teknolojir uore yó becabeci mocora goijjé de híyanor fuañti Rohingya ókkolor hálotor uore becabeci sinta de ar Rohingyattu ki ki una asé hínore mumikka fura goríbálla de, Rohingya ókkol nizor decot zai faribálla de, Rohingyar uore óiye de zulumore bisar loi faibálla buli Turkir hókumotor hottún Bangladecor fuañti hámica modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Turki Bangladesh report. ASEAN decor bútore soledde Bormar muckilotor mamelare mumikka ASEANor torfóttun eddikka nooribálla buli Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor Foreign Minister Tehasekor torfóttun aziya ASEANore aros goijjé de híyanor fuañti óna. Ehónor thaimor modé ASEANor torfóttun Bormare de cámil gorína Bormar ziyán muckilotor mamela ókkol soler mumikka hínore hól gorí zaibálla de kissú Bormar bútore ASEAN sorót dide héndilla hálot bodoli aiyé de héndilla yó lota zar buli yó Thailandor hókumote elan goijjé de híyanor fuañtina. Thailand de China de ehónor thaimor modé Indiar torfóttun Bormar militaryre becabeci bolot de sáñt de de híyanor fuañtina. Ehónor thaimor modé ASEANor torfóttun fañssán sorót dil de ínore Bormar torfóttun honó hálotor modé mamelare asanor torika loi hól nogoré de hálot loiyóna mumikka ASEANor boiçókot uiththó nodileyó Thailandor torfóttun mumikka Bormare eddikka nooribálla de mumikka Bormare de cámil gorína Bormar bútore mumikka perecani hálot ókkol soledde mamela ínore hól gorí zaibálla de ASEANor fañssán sorót motabek mumikka ham goríbálla de ar military héndilla motabek zaibo de héndilla rasta asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Thailand ASEAN report. Bangladesh Cox's Bazar Teknaf upozilar elakar modé ziín niki héndilla dalalor fánot foriyóna buçor laine Malaysia zaibálla ruwana loil ar Rohingya ókkolore dalal ókkole bola zuri laluc diyóna bon gorí rakkíle héndilla Rohingya de kissú Bangladeshi ókkolore Bangladecor hókumotor BGB border guard torfóttun ar Rohingya de kissú Bangladeshi ókkolore dalalor hátottun basai loi faijjé buli yó BGB r hotá hoiya zimmadar Siddiqor torfóttun elan goijjé de híyanor fuañtina. Dóra háiye de ér bútore héndilla no zon foijjonto dalal asé ar 50 zon foijjonto pablik ókkolore basai loi faijjé de híyanor fuañtina. Héçe bútottin kissú Rohingya de Bangladeshi ókkolore dalal ókkole bola zuri laluc di loi zaiyóre bon gorí rakí tarare bola zuri Malaysia buçor laine diyóna héndilla eddókor modé loi zai ei Rohingya ókkolore beca beci zai zulum ókkol goríyore Rohingya ókkoltú lakór uore foijjonto Bangla thiañ ókkol dabi gorédde óile, di no faredde óile beca beci berahómitor sáñte zulum goré de híyanor fúañtena Bangladecór hókumotor BJPr torfóttun Rohingya de Bangladeci ókkolore dalalor hátottún basai loiyóre nizor góror modde wafes diyé de híyanor fúañtena ziín niki dalalor mamela loi taalukot asé de hítarare kanunor torof talac gorí sáza di zaibo buliyó Bangladecór hókumotor fulicor tháiye elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakat asé de Rohingyar fuain ókkol ehón beca beci dhorot de perecanit asé buliyó perecanir sáñte report goijjé de híyanor fúañtena Mog hátiyar de ze daittor hottún Maungdaw elakar modde Rohingyar héndilla fuain de ziyain ókkol ziín niki 18 bosór lóti cúru gorí 30 bosór dormiyanor modde asé de ítarattú hottún hámaka military modde goli training loi za foribó buli hoi héndilla farar modde zimmadar ókkolore hókum goijjé de yíanor fúañtena e Rohingya ókkol ehónor thaimor modde dhoror hálottún decóttun baármikká neli zaibolla beca beci kucíc gorédde yíanor fúañtena muúmikká abbar noiya torika loi military modde golaibolla toiyari lodde yíanor modde kessú Rohingyar maa boináin ókkol ehón beci dhorot de sintat asé de híyanor fúañtena ARSA r torfóttun Mog hátiyar de ze dhaiyor hotá hoiya zimmadaror torfóttun nizor monca maik loi tuáñra goli fariba, tuáñrare bola zuri gorídde héndilla nái buli hoi héndilla fara zimmadar ókkolore hoileyó bútujja beca beci héndilla mojbur gorédde héndilla yó asé de híyanor fúañtena e Rohingyar hálot hondilla óibo de yíanor uore beci Arkanot sinta gorér buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Russia de Ukrainor bútore lamba thaim foijjonto lorai soledde mamela yíanore muúmikká hámica bon goríbolla de cántir torof boni aibólla buli Ukrainor President Zelenskyr torfóttun muúmikká Russiar President Putin loina face to face boithókot mocora gorí lorair mamelare hól goríbolla de cántir torof boni aibólla buli Ukraine kucíc gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor uore ar duniyar decór zimmadar muúmikká boiyé de óile yían ekkán beca beci kúcir de cántir mamela buli hoi President Donald Trump yó elan goijjé de híyanor fúañtena muúmikká lorair mamelare bon gorónor modde Russiar torfóttun inkar gorédde óile Ukrainor torfóttun Russia loi lagatar modde lorai gorí mukabela gorí zaibo buli hoi Zelenskyr torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena hom thaimor bútore Russia de Ukraine loina face to face boithókot mocora gorí lorair mamelare hól gorí zaibolla de decór bútore perecani ókkol soledde inore duniyar loi mili asanor torika loi hól goríbolla toiyarit loibo buliyó Ukraine elan goijjé. Yíanor uore Russiar torfóttu yó muúmikká bafibor asé de héndilla dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Russia Ukraine report. Myanmar Arakan State Ramp ehóde cóor híyanor modde military councilor torfóttun hawai jahaz plane edde drone edde héndilla faní jahaz neibólla hámla goijjé de ibát beca beci public mara de luksan giyé de héndilla beca beci asé buliyó Mog hátiyar de zire thaye elan goijjé de híyanor fúañtena Mog hátiyar de zire thaye de military council loina lagatar modde lorai soledde yíanor modde military plane hámla gorédde ibát bekusur decótte ókkol beca beci luksan edde mara zadde yíanor fúañtena Arkanor hálot muúmikká beci hóraf edde héndilla decótte ókkolottún perecani loi mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtena héndilla Me Aung edde Chapru edde Saitu edde héndilla Arakan State or modde oinno zaga ókkolor modde yó plane ókkolore hámla goríbo de héndilla hálot loi manúic dhorot de sintat asé de híyanor fúañtena Ramp ehóde zaga híyanor modde military lagatar modde plane loi de drone loi hámla gorí de ibát manúicottún tákon beci muckil ói zargói buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or Foreign Minister Marco de héndilla Amerikanor hókumotor uorettekkar parliament or zimmadar Mitch McConnell or torfóttun Bormar bútore democracy boni aibólla hámica modot gorí zaibo buliyó President Donald Trump or Foreign Minister de parliament or dhaiye elan goijjé de yíanor fúañtena Bormar bútore democracy lla de cántilla ham gorédde héndilla dhai ókkol loi totaluk de Bormar fúañti hámica sáñt di zaibo de yíanor fúañti military ye power coup gorí decóttare zulúm gorí de híinoré bon goríbolla de, Bormár bútore sóiyi torof democracy boni aibólla de, decótta miliyóne bekkúne hámicá ham gorí zaibolla de, Amerikar torfóttun lagedde héndilla modot Bormár decóttar fúañti, democracy sóiyar fúañti modot goríbo buliyó presidentor torfóttun elan goijjé de. Yíanor fúañti Bormár modé soledde zulúmor uore bicí sinta de ar háwaiye hámla goredde iínoreyó rukíbolla dorhás goijjé. Yían óiye de US Myanmar report. Malaysiar modé foóñiccé de e Rohingya refugee ókkolottún nela góla loi, ham horos loi, saásiti solon becá becí zoruri. Malaysiar decótta de Rohingya refugee dormiyanor modé misunderstanding, buzá golot ónor zoriya kessú Malaysiar decótta ókkole héndilla Rohingya ókkole Malaysiar citizen sar buli hoiyéna héndilla noya ekkán elzam dina online or zoriya Rohingya ókkolore bout torika loi hámla ókkol gorér ar Malaysiattú durai dibolla de. Ar añára UN edde Malaysiar modé asé de Rohingya ókkolore no sai buli hoi bicí héndilla Malaysiar decótta ókkole aziya fura Malaysiat de online or zoriya hámla ókkol gorédde iínoré insaniyotor hókor dhaáit de, Malaysiar hókumotor dhaáit de, héndilla becá becí duniyar insaniyotor hókor dhaáit torfóttun Rohingyar uore soledde zulúmore bon goríbolla de, Rohingyar uore noforot de hínsa gorédde iínoré bon goríbolla de, Rohingya hoóde íba honó hálotor modé Malaysiar citizenship saiyé de héndilla nái. Ar Rohingya hoóde íba uggúa refugee hálotor modé fori asé, ziín niki Bormár genocide háira Malaysiar modé sáhara loi de, e Rohingya ókkolore héndilla noforotir nozor loi, hínsar nozor loi no saibolla de, tarare rahámotor nozor loi saibolla aros gorédde híyanor fúañti. Ar añára Rohingyar torfóttun becá becí nela góla loi online or zoriya onorattún becá becí húciyar hás gorí, ziín niki TikTok or modé héndilla bout kisímor héndilla hotá ókkol hoór, ziín niki mola language loi héndilla aró bout kisímor bazi ókkol gorédde iínoré onorattú foren rukón becá becí zoruri. Onorar video de, onorar photo de héndilla ziín niki online or zoriya hámla ókkol gorédde re becá becí lekáleki gorédde yían zana giyé. Malaysiar bútore asé de bicí hálot mumikká hóraf óit fare de yían zana giyé. Ar Malaysiar modé beggín honó Musolman no, héçe alok alok decór manúic ókkol Malaysiar modé héndilla decór citizenship loina faiyé, ar hítarar torfóttu yó Rohingyare bicí duror nozor loina saádde héndilla asé. Yían óiye de Malaysiar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times re subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.